Grana. Moeda. Experience of fame. Moeda. Grana. Moeda. Moeda. Experience of fame. Grana. Experience of fame. Grana. Item. Moeda. Experience of fame. Grana. Moeda. Experience of fame. Grana. Moeda. Expira o próximo estágio. Grana. Grana. Experience. Moeda. Experience of trade. Grana. Grana. Moeda. Experience of trade. Grana. Moeda. Experience. Moeda. Grana. Moeda. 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 Indo ao próximo estágio. Grana. Experience obtained. Grana. Moeda. Experience obtained. Moeda. Grana. Moeda. Experience. Grana. Moeda. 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 Grana. Experience obtained. Experience obtained. Moeda. Moeda. Experience obtained. Moeda. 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 Indo ao próximo estágio. Indo ao próximo estágio. Grana. Moeda. Experience of grana. Moeda. Experience of trade. Grana. Experience of trade. Moeda. Grana. Experience of trade. Experience of trade. Grana. Moeda. Experience. Indo ao próximo estágio. Drop. Item. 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 Grana. Experience obtained. Experience obtained. Moeda. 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 Foi fácil. Tam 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 tam. Negro.